5 Mile Nihang rong kethe along ingdeng throk Karbi ningkan kimi katalan pon. Thangthang achiklo niphai 1 arni Karbi ningkan kimi pachetongdunsi ingdeng throk Karbi ningkan kimi 5 Mile Nihang rong kethe along katalan pon. Bangso along Nihang rong kethe KSA branch atum ahin pen ta cherap chetodun. Bangso ingdeng throk Karbi ningkan kimi Nihang rong kethe along katalan pon along alhi aman apeng pen akhai Philip Taro, Professor History Department, Diphu Govt College, KSA Central Committee abarim amei phu Thangsing Timung, Jameson Kro, Range in-charge Recreation Park Diphu lapen penang kethe keding atum chetongdunsi 5 Mile Nihang rong kethe along ingdeng throk Karbi ningkan kimi katalan pon mesen pen pachun pon long pamelo. Diphu pen Sanjoy Rongphar, Lotikimi News, Karbi Anglong. Nihang rong kethe arat atum, nangtum aphan ningkan kimi akardom pilo, kardom. Ningkan kimi ilitum aphan kechengsi achiklo ke Thangthang achiklo helo. Lasi Thangthang ilitum apotsi January achiklo ningkan kimi talonledetlo pu nanglitum matha tahai. Athema ilitum Karbi atum a-calendar lake ningkan isi along chiklo jon 13. Lapen non hala Gregorian calendar pulo, non pirthe along ketok a-calendar, enbom calendar lake Gregorian calendar pulo, hala ke chiklo jon 12 vet. Athema hala ke solar calendar, arni kalakha pensi calendar kaselam. Bonsi ilitum ke chiklo kalakha, ningkan isi along chiklo jon 13 dokok apotsi Thangthang achiklo si ilitum ningkan kimi talonlo. Lasi ningkan kimi kopi apotsi ning karong chipi nangkok. Lake ningkan kimi lake kedamtang ningkan aphan ilitum iphi chelangpo. Kopisi kechok ma kechokche ma, kopi akeme akam si keklem ma, kaheno akam si cheklem ma, emethang aphan chingsaisi, aphrang anat nangsi, kopisi pining keklemji ma, kam keme tame, kaporhi anat tame, soksang katiki kepe-ong akam tame, ilitum kamatha do. Lasi ningkan isi along kechengsi achiklo bang calendar along January pusi. January pu ameaning lahelo, Greek atum arnampi do, amahang hini, aphi ta chelang, aphrang ta chelang. Aphi kechelang ke lahelo kedamtang alam kachematha. Chuning ni kopisi klem kechokche ma, chelang dampo, pining abang ke chepakeng. Kaporhi chuning ni marks memedetlo, pining ke marks memchotpo, kosonsi ilitum kamatha. Sok katiki atum tame chuning ke mun 50 apot, moning ke mun 100 palongji. Laso aphrang kelang dam pusi kuda. Lasi ningkan kimi lake ilitum ephrang lapen iphi chelang pen emethang aphan kachingsai arni. Lasi Nihang rong kethe laso katalon along neli nangchetong along pon neli ning arongpik. Lapen Nihang rong kethe aphan ke neli ke isi nening arlo atok along kachinghon so do. Dei, kopi apotsi nangtum aphan kachinghon ma putangte, neli rit ladak si do. Lapusi dam nangji ho, UPDS akema no mana neli rit do. Arnivang ta neli hela, deva kajo, kove jo nangchelang neli vang. Nanglitum aphan nangtheklongver. Lanchot ta kali, itum kachinghon ex-president KSA President Thangsing Timung ke, nelitum KSA along ningkan 13 kachelang. Neli advisor kedo ningkan 12 lo, alangli pen chelanglo, alangli nelitum college along dolo, alangli master degree chepatanglo. Lahai kadokave neli alangliphan chini peme, lapen alangli korte atum, lapen dak rong isi atum aphan neli chini apotsi nanglitum aphan kachinghon ta do. Lapen neli kaita nang hela lo tangte matha, dak don 400 abat amonit atum adon do. Sita officer kethe, doctor, engineer nangman melang. Anpen neli mathalo Diphu pu amen ke bang alam pensi bang apotsi rong kethe pusi ir nangji. Dak Diphu amen ta lasi nanglitum Diphu angbong chit, Diphu Manja angbong, Twin City adaksi kedo, city hini adaksi kedo apotsi mo pen thanlo, nanglitum helo abaha keme atum. Lasi nanglitum aphan neli matha tha kaita, nanglitum ke nokbe ason, sleeping giant pusi, English pen sleeping giant pulote nokbe, ame kejang nokbe. Thurlo tangte pirthe asor langthrongji. Lasi nanglitum non ke thurthelang, lo charli paphrang thelang, keplang aphi nangpaphrang thelang, nangpaphrang. To pini lake Ningkan 2024 aningkan sengkan kimi arni lo, pini lake niphai 1, Thangthang achiklo, lasi Karbi akhei do-an, lapen bikhekkoi dak Karbi Nihang Rong Kethe 5 Mile along arat atum aphan kardom pilo. Lapen nelitum kachingrum athepi ke lahenlo, nelitum Karbi atum ta lapen dak Nihang Rong Kethe along sita nelitum rat atum pen chingrumsi kachethan athepi ke lo paphrang anat thek nangji, lapen katiki anatthu paphrang dun nangji pusonsi nelitum chethanlo. Lasi dak kachetong arat atum aphan anta choro parpiklo, athema alanglitum chechaklo aning arlo pen, la pining ningkan kimi pen ke alangtum kaporhi anat tame, lapen sai katiki anat tame paphrang dunji pusonsi alanglitum aning arlo chechaklo, lapen ake-ongpi dak rong asar atum pen, nimarli atum pen, korte marli atum pen itum chetonglo, lahai lahin lahin chethan chimumlo. Lapen di, Diphu angbong isi kethetan arong la Nihang Rong Kethe henlo. Dak nelitum don 450 an bak adon do. Lasi nelitum pining pen ke kachingthur ponji aphansi nelitum chethan chimumlo, chingvai chingsailo. Athema dak nelitum along bus terminus ta nelitum alongsi dolo. Dak kapathu adim along klam ta mesen ta dolo. Lo kacharli facility, current kadokave ta do. Lasi nelitum ove kimi atum aphan kaporhi anatthu, competitive exam anatthu sita ke-crack dun thekji aphansi nelitum pini pen ke ining cherot kut pen abangphutin ta lamthe chechaklo. Lasi pining ningkan 2024 ningkan sita Arnam Barithe angno ahirjume chohangsi nelitum lahin lahin aphan chardom chardilo, ahirjume chehangpi seroilo, lapen ning cheparong seroilo. Lasi nelitum nanglitum media atum pen kevang pen nelitum aphan nangkahumri apot nangtum aphan ta choro parpiklo, kardom.